Karbi Anglong Labor Union atum sipatiu piponsi ningkan surihini ra ingkora po aparman Dipu Labor Union mithangasai hemalong chitim alan kacheronpon Lapen Calendar kimi kangpu pon. According to Korte Duan, ini nilutumalong nan serap situdun. Dan anu saya Karbi Anglong adang tokan no pecetang grup Japan nan serap dun pon program tu pejero. Ini dak nilutum Karbi Anglong Labor Union long sai hemalong nilutum Jamek ini dengpon keceng abangke kalendar kangpu Lapen ke ini aja mek bangke musuri keciro. Lasu abang nilutum Prang 20 tarik ta nilutum jintong hawar ta nilutum rondam lo Lapen tu non nilutum dak edukasmen ceng lo Lapen along nilutum constituency ingkoi rat sok along pajetang yang nilutum bori pon lasi Karbi Anglong termas council along claim ke dam market ke ding tum phan district chuni ri pon bangke nilutum phan la an so se kerap ki pidam bajir dam long phan si chuni ri padu pon Lapen ke claim ke dam nilutum labor ko abang ke madu ta chini kami nilutum ke mang abang lan inquiry truck a constituency long yong si nilutum office nang kimpiat lo nilutum ke claim ke dam ka chingki chingwai ye phanta isi ke joy ke doi pusi ka chuni ri padu pon Lapen non nilutum thang a chiklopen pulote identity card bang ke anu tin ai aphan pi pajir ponedi phanda netum chisi kondolo la anpensi nilam thing tono lapu chairman sarle ko